Un otro momento di hopi alegria, hopi satisfaccion y tambe di hopi progreso. Durante di e periodo di december, drentando e dia di Pasco, nos a mira un aumento grandi di tienda nobo drentando Caya Grandi y den ultimo siman aki trobe nos ta notando un aumento di tienda nobo den Caya Grandi y biniendo un tiki mas pariba cada bes, cu tambe ta un señal hopi positivo pa Caya Grandi. E cantidad di trabou y inversion cu awor den Caya Grandi, trabou grandi cu nos colega minister di Infrastructura Sevinger a hasi cu tur e trabou cu ta forma parti di vision integral di renovacion Aruba, awe nos ta sumamente contento di por ta para hunto cu staff y personal di Caribbean Clothing Company y tambe famia Topman, cu tin diferente di empresa y negoshi aki tambe den area di hotel, y nos ta hopi contento cu awo a dicidi tambe cu tambe den area di Caya Grandi. Hopi tienda tabata sera prome cu e proyecto a cuminsa y awe nos mira un pa un tienda nobo ta habri y confiansa tin y asina ey bo ta mira cu otro ta wordo stimula y mas confiansa tambe wordo na den nos centro di ciudad cu nos tur mester ta orguyoso di dje. Poco poco e trabou ta kedando cla, nos ta sigui bay pariba, nos asina ta, bo pregunta bay bin un ber aki, ki dia nos ta keda cla completo. Nos a sinta cu e compania di construccion, a pasa over di tur e puntonan cu falta y puntonan di discusion. En todo caso, den proximo dianan, Main Street lo ta cla y pa juli e ora e dos plazanan ta suppose ta cla. E dia di diasabra nos tin Father Days activity, nos tambe tin bandanan, nos tambe tin bazaars, nos tambe tin premionan pa dia diasabra, dus nos kier invita publico en general di Aruba, bin duna sosten na nos comerciantenan den Caya Grandi, bin hasi compra pa tatanan, merecidamente tatanan merece regalonan grandi, hopi, dus diasabra nos por hasi nos compranan, nos tin un tienda nobo, m'a mira pañanan nechi, wayaberonan nechi den tienda, dus hasi bo compra y sostene nos Caya Grandi pa asina nos por sigui cu e desaroyo di Oranjestad y naturalmente e resto di Aruba. Nos tin ocho tienda, cu ta Caribbean Clothing Company, The Caribbean Queen, TH Palm Company, The Juggling Fish y The Lazy Lizard. Nos ta existi mas di 5 aña. Nos a cuminsa na hotel area, anto ora nos a scucha cu akinan tin oportunidad pa nos habri, nos a bin na Caya Grandi. Nos ta pensa cu esaki ta un oportunidad grandi como a Aruba a inverti den Caya Grandi pa nos turismo crece y nos ta pensa e ta un hopi oportunidad pa crea workspace, mas workspace pa nos comunidad y ja, nos ta amplia nos contabilisa nos filialnan. E ta duna nos mas oportunidad pa haya mas turistanan, pero como e tiendanan aki tambe, ta pa localnan, e ta 13 hende mas den Caya Grandi.